Ṣaḥit ɛzizu. Aseggas i sen-d-yewwin lxir, i d-yewwin lbaraka, i d-yewwin tirrugza, i d-yewwin nnif, i d-yewwin sster, ad sen-ifk Ṛebbi tazmert ar yeɣsan-nsen n tzemmurt, ad izdi Ṛebbi lxawa-nsen, rebɛa tɣemmar n ddunit. S teɣzi n leɛmer-im, ihi. Ad k-ihenni Ṛebbi deg warraw-ik d tezmert-ik, a Sidi Ǧaɛfeṛ. Ikemmel akka, s-nettmenni akk i Leqbayel. Ttmenniɣ i Leqbayel aseggas n lehna. Amin. Win ad d-yawin ccafuɛa i lɛaman-nni merra. Kul aseggas i ɣ-d-yettaf lferḥ d lehna. Deg leɛnaya-k a Ṛebbi d wass-a, imensi n nnayer n wass-a a Ṛebbi. Akka. Ɛzizu. Times iceɛlen. Ncallah. Ncallah ad d-teɣli ṛṛeḥma, ad yekkes Ṛebbi ccedda. Ṛebbi d aseggas n lehna, ad ig Ṛebbi d lehna, ad ig Ṛebbi d lehna, ad nerbeḥ. Ig Ṛebbi d tameɣra ad d-yawin lfayda, ad d-yawin ṣṣeḥḥa, ad d-yawin ḥellu i tmurt n Lezzayer akken mi tella. Amin. Ṣaḥit a weltma. Lɛeslama-k, mreḥba yis-k ar taddart n Ṣalaḥ. Lɛeslama-k, ad ig Ṛebbi yennayer a ɣ-ittak i wayeḍ. Ad ig Ṛebbi mkul aseggas di lehna, di lewqam, ncallah, ad ikkes Ṛebbi akk tḥuṣu ila lmuḍal. Amek? Mreḥba yis-k. Ad ig Ṛebbi d aseggas amerbuḥ ara ɣ-id-yawin lfuruḥ, ncallah. Ad iseḥlu Ṛebbi imuḍan, ad izdi Ṛebbi lxawa i taddart-agi-nneɣ, ncallah. Ad sellmeɣ akk ɣef taddart n Ṣalaḥ akken mi llan. Ad sellmeɣ akk ɣef yeɣriben akken mi llan. Ad kent-iɛin Ṛebbi. Mreḥba, lɛeslama. Lakin tilimt akk Imaziɣen, ala f lɛid-agi n Yennayer. Ncallah d Yennayer amerbuḥ, ncallah ad d-yawi lehna akked ṣṣeḥḥa akk merra, d aya. Tanemmirt. Ad d-yawi sseɛd, ncallah. Amin. I lɛaman-nni merra. Ṣaḥit. Kečč ad yettṛebbi deg teksut. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ɛerkeɣ ma d asewwat, asewwat yerḥem Ṛebbi, acu ara walint wallen-ik a tarwiḥt. Très bien. Aseggas ajdid, ncallah, aseggas ara ɣ-d-yawin lxir d lehna. Haka. S lbaraka, ncallah. Hay. Aseggas ameggaz! Aseggas ameggaz! Aseggas ameggaz! Aseggas ameggaz! Aseggas ajdid s lehna. Ṛebbi s lehna. Amin. Amin. Ad izdi Ṛebbi tagmat. Ur xdimeɣ ara. Ad iseḥlu imuḍan. Ad xedmeɣ lxir. Aql-i 91 n sna deg leɛmer-iw. Ncallah ad yi-d-tafeḍ, ad d-heggiɣ ayen lɛali. Rnu-d 91 nniḍen iɛummen, ma. Ih, ih, ttawiɣ isefra tennayen. Terza leɛmer, ma. Iḍelli tenna-yas tyaziḍt, Allah yerḥem-u, tenna-yas iḍelli akka imir-a ttqaqayeɣ. Ɣran-iyi-d ačewčew ad mmezleɣ. Semsaden tiferyin ad mmezleɣ. Seflen-iyi ɣer tcewt ad as-neffeɣ. Weqmen-iyi tibiṭarin ad iẓideɣ. Kksen-iyi-d akeckul ad ismiḍeɣ. Ɛedda tamɣart ad tferqeḍ ur d-mireɣ. Ɛedda amɣar ad tferqeḍ nekk i ttaẓṭareɣ. Arrac yefka-asen iqesbuḍen, ad ffɣen ad ciren, tiqcicin yefka-asen tifriwin ad afgent. D-ttafen deg lehna, ara d-ttafen lmumnin deg lehna. I kemmi? Igad merra iḥebbren i ddunit, anida deg lehna. Ad ttxemmim, ad ttxemmim ɣer igad yezzazzgen ddunit, igad yugerzen ddunit, anida yaf nnayer, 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 ḥaca ma yeɛya. Nneɣ, ad wen-nserbeḥ yennayer, ncallah d win ara wen-d-yawin lehna d ṣṣaba i Imaziɣen anda ma llan. Aseggas ameggaz i kunwi, ncallah d win ara d-yawin lehna d talwit i yal yiwen anda ma yella, ad d-yawi ageffur d lehwa. Tanemmirt-nwen. Ihi ad nɛeddi ɣer lkumiti n taddart-nneɣ. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ig Ṛebbi s lehna yennayer-agi txedmemt akka. Xedmet ɛadi. Tanemmirt-inek. Ad nɛeddi ɣer la commission féminine n taddart-nneɣ ad d-tefk awal-is. Azul fell-awen, i tazwara ad ken-inin aseggas ameggaz, d aseggas ad d-yawi ncallah ṣṣeḥḥa, talwit, akk Imaziɣen s umata. Yennayer akken tettaweḍ leqdic, ad s-nini akk i tlawin n taddart n At Ṣayeḥ, afud igerrzen akk wayen i d-txedmem, bla ma nettu irgazen i d-ibedden yid-neɣ ar leqdic, ad s-nini tanemmirt tameqqrant, bla ma nettu la nouvelle génération yesɛan afud, sɛan lḥara tameqqrant bac ad xedmen, donc d lḥaǧa lɛali. Ncallah d tameɣra ad d-yawin lehna i taddart, ad d-yawin lferḥ, et ad d-yawin les associations. C'est parmi l'espoir n yennayer n wass-akini, aṭas les associations i yebɣan ad d-uɣalent, ncallah, i taddart At Ṣayeḥ. Leqdic, ilaq ad teẓrem belli ass-agi leqdic i taddart At Ṣayeḥ, ilaq ad yekki wergaz, ad tekki tmeṭṭut, ad yekki uqcic, ad tekki teqcict. Donc, ahil imeqqran bla ma nxedem ad nɛeṭṭel. Donc, ad d-nini, ncallah, d aseggas ad d-yawin adfel, s udfel, ncallah, ad d-yawin lɣella akk i ifellaḥen. Tanemmirt. Tanemmirt-inek. Ad isfeḍ akk imeṭṭawen i umeɣbun anda yella. Ttxil-k a Ṛebbi ɛzizen, fell-aɣ ad tekfu ccedda. Aseggas ameggaz i menna, ṛṛeḥma tezdeɣ ulawen. Lɛid.